amigas, vamos a darle una limpieza profunda a esta cocina. Vamos a empezar desde arriba hacia abajo. Hey friends, I'm going to give my kitchen a deep cleaning and I'm going to start from top to bottom. Voy a usar esta espátula para quitarle toda la comida que está ahí pegada. Me ha funcionado muy bien estas brochitas que compré aquí del Tic Tac Shop. Te las dejo allí en el carrito, en mi showcase, si te interesa. Si Dios quiere, nos vemos en otro video. Bendiciones. See you guys. Bye.